datu, iya ing kekatamung pambatu. King halalan yang ihalal, Jud Datu ka, Jud Datu na para konsyal ning Bacolod. Unang tune yang malamis at malugud, ya pung labis king balen Bacolod, king balen Bacolod. Konsehal Jud Datu yang the best. Hello, Jo. Good morning. Ngeni, atsu tamu keng house to house. Siyempre, tukyanan taya ing kanakung kapatad. Ing masanting kanaku, ali, joke mu, mas masanting ku i Jud Datu. Konsyal. Yes pu, kuya. Kaya mu muna pu, pasa pu kareng gana-ganang manungkulan tamu, ika papainik daw, ampo reng gana-ganang supporters tamu, ampo reng kareng kagawad, kareng bantay bayan, na makasuporta pu keng Team Dunung at Dangal, ne? Mumuna, ka Mayor Diman Datu, Vice Mayor Andong Ka, Councilor Jud Datu, ampong Team Dunung at Dangal, straight tamu pu para king balen Bacolod. Dangal pu. Ayan na pu, mangampanya ke pu keng side na ning DAVSU. Konsyal Jud Datu pu. Good morning pu. Si Drula na. Atsu tamu ngeni kareng kantin na ning DAVSU. Puntalan tala ngan, lagasnan tala. Uling pangampanya taya ing kanakung kapatad i Konsyal Jud Datu. Good morning pu, Konsyal Jud Datu pu. Konsehal Jud Datu, Konsehal Jud Datu, iya ing kekatamung pambat. Morning. Panyapit ku na lang. Opo, yanak na pu. Kakawangis ne pu. Thank you, thank you. Konsehal Jud Datu pu. Konsehal Jud Datu, number 6 sa balota. Konsehal Jud Datu, Konsehal Jud Datu, iya ing kekatamung pambatu. Konsehal Jud Datu, Konsehal Jud Datu. Ini, abe tana la ri Diman Datu tsaka Vice Mayor Ron. Makasalubung tamu. Akasalubung tana ri Mayor. Uling buung Team Dunung at Dangal miyabe-yabe ngeni. O, mumuna ing dili keng pili Jud. Morning! Morning pu. Ojo, ojo. Konsehal Jud Datu, Konsehal Jud Datu, iya ing kekatamung pambatu. King halalan yang ihalal, Jud Datu ka, Jud Datu na. Hello pu, good morning! Morning, Santa Ines. Good morning, good morning pu. Atsu na ka na naman, Jo? Siyempre, always present. Oh? Dinayu na ka na naman keni. Pero mas naman. Wa, siyempre. Suporta keng Team Dunung at Dangal. Kagawad ka yata. E, ganun-ganun barangay e. Opo. Konsehal Jud Datu, Konsehal Jud Datu, iya ing kekatamung pambatu. Mayor, balen Bacolod, iban ya tayo. Sabay pu, manyad yang kasaupan yu i Konsehal Ching David. Bisa pu magserbisyung pasibayu misan pa. Aduan ing kasaupan yu, si Sir Ching David pu, number 7 pu keng balota. Dakal a salamat pu. Good morning pu, balen Bacolod. Atsu na ke na naman pu keni para pasuyu ing Team Dunung at Dangal. Ing Team Dunung at Dangal pu, susuporta ya king balen Bacolod. Anya aduan ke pu ing makamalyung boto para pu king halalan a ini. Number 10 ku pu king balota, sumuyu kung pasibayu king kanakung kabalen at king kanakung balen, ning balen Bacolod. Laksa, Carlax pu. Dakal pung salamat, balen Bacolod. Good morning. Councilor Jud Datu pu. Good morning pu. Ini pu ing Recab Rice and Catering. Ing pung lugud mi para keng mayor tamu, Diman Datu forever, and my idol, Ojo. And Datu. And Jud, siyempre. I love you all. Okay, well, ini, mag-cater la, aldo-aldo la mag-serve lutung ulam keni, at saka mu naman ing manyaman diling lelut. Ing tutung manyaman a lelut keni ya. Ing tuwalya da, yaku pa ne umaman keni manyaman. Mag-prepare la ngeni ing abak ngeni. Nya, puntalan taya ini keni ing dalan ning Santa Ines papuntang Kabete ken. Manyaman a manyaman ing pamangan keni, Jo. Jud Datu for Konsehal, sigurado number one. O, ngeni ating mamiyeng libreng danum kening Barangay Santa Ines, i Tita Day. Thank you keng suporta keng Team Dunung at Dangal, Tita. Salamat keng danum, talagang mapawi ing uhaw mi ngening lakad ngeni. Kung kayu mililipat dalan, keta, ngeni papunta kami keni malapit Kabete ken. Bye-bye! Bye! Tikbaw na kayu! Atsu tamu keni king Inestican Street. Inaus de palang Inestican uling samut sang Santa Ines. Kabetikan. Saka Kabetikan ne, Sal. Nyaman a lagyu pala nita, Sal. Inestican. O, John, ngeni atsu tamu munisipyu, mag-fire department tang mangampanya. Tara, abayan yu kami. Pa? O, yan, o. Ay na, palub ta na munisipyu. Siyempre, mumunan dili, i Luz pa mu. Konsehal Jude Datu, Konsehal Jude Datu, iya ing kekatamu. Konsehal Jude Datu, Konsehal Jude Datu, iya ing kekatamung pambatu. King halalan yang ihalal, Jude Datu. John, ngeni papunta tamu keng party na ning DA. Konsehal Jude Datu, itita, Jude Datu. Konsehal Jude Datu, Konsehal Jude Datu, iya ing kekatamung pambatu. King halalan yang ihalal, Jude Datu ka, Jude Datu na para konsyal ning Bacolod.